ខ្ញុំកណាតខ្ញុំបាទសូមនមស្ការចំពោះព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្ដីគោរពដល់បងប្អូនសូមក្រាបថ្វាយបង្គំគោរពបងចាស់គ្រូបច្ចៈអធិការវត្តសំពើមាសយើងនេះដោយសេចក្ដីគោរពជ្រះថ្លាដល់ក្រៃលែងនិងសូមក្រាបថ្វាយបង្គំគោរព គុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គដែលគង់នៅក្នុងទីអារាមយើងនេះដោយសេចក្ដីគោរពកោតក្រែងសូមក្រាបថ្វាយបង្គំគ្រប់អង្គម្ចាស់តាណាបាននិមន្តចូលរួមនៅក្នុងវេលាគ្រានេះសូមគោរពបងពេញដែលមាន សេចក្តីជ្រះថ្លានៅក្នុងព្រះធម៌ដ៏ក្រៃលែងនិងគោរពញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាព្រមទាំងសូមគោរពលោកតាប្រធាចារ្យគណៈកម្មការទាំងអស់ដែលបានមានសេចក្តីសន្តិរោគហើយយើងខ្ញុំកណាតខ្ញុំបាទបានជួបជុំគ្នាដើម្បីនឹងសន្ទនាព្រះធម៌នៅក្នុង ល្ងាចថ្ងៃនេះណាប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីបានជាការចេះដឹងជាការសន្សំនៅបញ្ញានឹងដែលក្នុងការរស់នៅរបស់យើងទាំងអស់គ្នានេះគឺកម្របានសិក្សាទេការដែលត្រូវសិក្សាក្នុងសេចក្តីពិតនេះ គឺมันងាយបានសិក្សាទេពីព្រោះកម្រនឹងបានការកាត់ឡើងនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់ដល់ពេលចឹងក៏សត្វលោកมันងាយនឹងបានសិក្សាក្នុងព្រះធម៌នេះដែរណាយូរយូរទៅមានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងម្ដងចឹងទៅហើយ ជួនកាលនៅក្នុងគណៈពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹងឡើងក្នុងលោកយើងអត់មានសទ្ធាទេណាយើងអត់មានសទ្ធាអត់មានការជឿទៅលើការត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធណាក៏ព្រឹកទៅដោយរវល់តែនៅក្នុងរឿងចិញ្ចឹមជីវិតអីចឹងទៅហើយក៏ស្លាប់ ចៅមួយជាតិចឹងទៅទេចៅទេចឹងទៅគ្រាន់តែបានកើតមកដោយផលបុណ្យហើយបានកំណើតជាមនុស្សនឹងហើយក៏គ្រាន់តែរស់នៅត្រឹមតែការដកដង្ហើមចេញចូលអីប៉ុណ្ណឹងទេណាអត់បានប្រព្រឹត្តទៅ ជាប្រយោជន៍ដើម្បីសន្សំនៅបញ្ញាឃើញនៅសេចក្តីពិតនៃធម៌ណាឲ្យបានរួចផុតចាកទុកអីនោះគឺអត់មានណាពីព្រោះសភាពនៃកិលេសដែលវាត្រូវកើតរំនៅក្នុងចិត្តហ្នឹងវាច្រើនមកទេណាកិលេសហ្នឹងច្រើនទៅ លោភៈនឹងច្រើនទៅទោសៈនឹងក៏ច្រើនហើយណាការវង្វេងណាការវង្វេងនៅក្នុងការរស់នៅហ្នឹងក៏សម្បូរទៅស្មារតីហ្នឹងទន់ខ្សោយណាស្មារតីទន់ខ្សោយចឹងទៅអត់អាចទទួលយកនៅធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបាន นั่นนี่คืออดเมนเสียโตของเนี่ยนาเด้คือสภาพในจัตตระบาลสนสมเรื่อยๆมานะอยู่อดเมนในขนมเยอะเอ่อชีบรอกชีสิตรัยไอ้ชีเนี่ยสนสมก็อดได้นะจัตตระวิการล้างอาศัยรูปกายนั้นสนสมสุดานมาเอาไอ้เมนอาชีสไรเข้าขึ้น ជួនកាលក៏សម្ដាននឹងច្រើនទៅដោយលោភៈដែលត្រូវកើតឡើងមិនមែនយើង
đấy cứ chỉ lộ hệ chặt đấy để mà chừng cá sừng đa nó có rơi sừng son sờ nó đòi tô sạch cứ ta để hệ cả năng nặng nó sờ mà nó có chỉ chặt cho họ đòi tô sạch đấy hay chừng cá tới có sừng son đòi nè dịch ở đây vùng về mà thì anh ấy coi kịch chập bọc đời mồ hạ đài được chứ nè nó về đây con chăm nhận nhôm của tôi bỏ đi sạc bàn sạc nơi ở và có bọc đi sạc mà sạc phất có ông trung bậc ca sạc đài phi dịch ở đây Phật đại tam thọ mặt đá dương ọt bàn sạc nó dương hai dương á nè tái sự cai giữa tịch thế để ở bàn ở rộng đòi bệt phùa mà cực khó tình chân tề nè để thả khuôn dương nó còn tại chỉ ca cực khó mà giang còn nọ tề đời xa ở bàn sẽ đập nơi bệt phùa ở bàn sẽ đập vì sự cái đầy bất đẹp để xa mà xa phốt vô ông trung bất cả xâm đại anh chân tế miên sự cái đầy dù khó nè thật luôn dân bàn cả là máu rứ có miên ca xâm coi thảo rụp nâng chỉ luôn đến nè miên ca xâm coi thảo rụp nâng chỉ luôn chân tới về việc trọng tại ca cực khó mà gián cụ tệ ọc đăng và nâng tệ gọi miên dân tự tàn sẽ cái đầy tật nè chỉ sạch chỉ bộ cua là thế có phần tay rụp miên nâng chỉ rụp miên nè rút được chung thế này mà chẳng tới bàn thì sạc xong thì rẽ sạc phải cho rôn mình sẽ bay ấy nó rút miền nè được từng chẳng nhiệt nhôm của tôi bỏ đi sạc nhiệt nhôm chơi màu thì tê ấy chẳng bà sân chỉ ọt miền rút thế mà ọt cả thế nè vì tôi miền rút nó phải chung thế này mà hay ở sài này nông ruột nắng cứ thầm mà chết mà dán cứ chặt để cất đằng hàng trời mà chờ ruộng săn tận nơi bệt phù được thế à vậy là miền bệt bậc cát cứ ruột miền đó nè à để ruột nắng cứ chôm ruộng khné nắng máu ban chỉ lệ cả nặng cả đau rư cả lệ cả nặng cầm ra rồi cứ cực tuôn còn lần hãy xin cái đây phật này rụp nắng mùi lệ cả nã này rụp đại miến cứ chỉ ca cầm ráo cứ cực thả mùi lệ cả nã này ca khá đáy cứ cực thả mùi lệ cả nã này ca rấn cứ cực tuôn ấy còn nắng nắng cứ hạt men chỉ sạp tê tuần trang nhiệt nhôm của tội bò thì sạp cực hơn nhằng mách đại khá rừng thì sạp tiền nè anh ấy đại xa tặng nhà ở con miền tế ban chỉ miền ca dù khó tới thà lệ cả nạ rừng rưu cầu lệ cả nạ tốn sạch đại rưu cầu trực chế tăng cùng ráo cây nắng màu bởi chung thân ý nè xong coi khá chỉ sạp chẳng tử nắng đại xa ở con ban sạp tế ban chỉ dù khó tại đầu tập về ban đạt tới tầng nhà chung ra hơn bình tĩnh mà đoan bình tĩnh mà đoan nó bằng đằng thà lệ cả nã răng rứa cờ tôn rứa cờ lệ cả nã sam chuột chìp chì là tàu thiệt nữa cứ mình men sạch về tật hàng nóng tật hàng trái tật đời khỉ mình cầm bằng nè còn chúng ta sẽ đầy như thế này ở cầm bằng thế nè ở tàu thiệt nó cứ mình cầm bằng thế nè tật hàng trái tật hàng nóng nó cứ chỉ tật đôi khỉ ấy cho hàng trái cho hàng nóng nó cứ cho đôi khỉ nè đầy hàng trái đầy hàng nóng cứ đầy đôi khỉ ấy lên hàng trái lên hàng nóng đây chỉ thiệt cả đau lắm cứ lên đôi khi ở cầm băng tế rù viên thiệt hàng nóng hay thiệt hàng trai để ở mên sạt đỏ đầy tật lên cho hàng trai mình mên sạt dạng ná đầy tật lên cho hàng nóng nâng có ở mên sạt đỏ đôi khi còn tại mỗi cứ miên vì nhiên trục trốn mỗi ở miên vì nhiên vần lần
Hãy để tha miên về nhiên khúc trướng có mình tự chỉ sạch đấy. Nè, còn để khóc lại như thế. Đấy tự khẳng khảo, tự tự lê, tân băng bu ấy, nông ấy, đừng ổn nắng. Cứ ạc mên chỉ sạch. Nè, ạc miên về nhiên khúc trướng tới hay đặt tự phê khẳng nông ấy. Tụi bây chỉ miên về nhiên khúc trướng có ạc mên chỉ sạch đấy. Nâng ấy đã ta cùng một trang nhật nhôm phụt vào bò để sạch rút nơi chùm mùi nâng cá đang là rộm. Vì nhiên đại khát láo cứ khát láo chùm mùi nâng cá đang là rộm miền rút chế đàm. Bởi thế thăm một chiếc đẹp đang là rộm thì thăm một chiếc đẹp đang là rộm cứ cà thường thăm một chiếc đẹp đang là rộm cứ lứ thăm một chiếc đẹp đang là rõm thứ thông khá lần thiên vị nhiên là đang rúa đang thọt thật vệ hay là thăm một chiếc đẹp đang là rõm thứ càng nực kịch được cho nó ca đang là rõm na nì muối ca đang là rõm nó thứ ập mềm sạch về được chiếc đang khá lần thông khá lần là ấy đang rúa cùng cha nhật nhôm chúng ta chăn tròn hay nhật nhôm bữa xa là bài vì ngày mình nắng miền miền ruộng và quạt tàn từ đá rồi thấy về nhiên cư chi và hai về nhiên cư ca đằng ruộng nắng ca là ca đằng ruộng nắng cư mình men chia sạt tệ chỉ lẽ cả nạn đây về nhiên mà giáng để đăng ruột và quạt tam lần đạt tầm đó. Nên hãy ca đăng ruột nó ngọt men chỉ sạch dàng ná. Ca đăng lần, ca đăng pho thập vệ. Ca lư, ấy ca khớn của ngọt men chỉ sạch đôi thân nỉa. Phần tay rồi bỏ nó cứ miên phật đó. Nè, miên ca ca là phật phật tay mà đón trong ca khớn. Nè khởi cứ miên đòi phật bậc cọt đến là lứ của miên đòi phật bậc cọt không khăn đằng rúa đằng phật tập vẽ cứ miên phật bậc cọt hãy bằng to vì nâng tới bán ca nức kịch thải dương nâng ca là mà sau đây ca nức kịch thải dương nâng của ập men chỉ dương đã có phần tái miên chỉ ca nức kịch đòi gì cả đây phật nếu ở vậy để miên không chỉ vật bậc cùng cha nhiệt nhôm phật bò để sạch nó cứ miên độ bò nặng đó miên phù nặng miên rú từ thòm mà chiết mình đang ở rộng bởi chung thế này bạn chỉ cài đi nè bạn chỉ ăn tập hiệp đi miên sạch tập cho rồi mình bài cái miên ở vẽ giờ vẽ tôi không ấy sập cột ấy thằng o nè đại chân này từ chi ấy nắng miền á nắng cứ chữ cá bị chung như này rụp tề hay rụp nắng cứ miền và xa từ rụp sai nắng rụp nắng phòng hay đợt tề vì nắng cứ về nhiên sen sen khnía đã đang ở rong sen sen khnía được cho nó cana đại quân cha nhật nhôm quân tập bò đi sát bàn đăng sĩ cái đây quân này thua này hỡi sự cái đấy ấp một cứ xong từ tại mặt đòn tiền nè cha được từ tròn chuyển môi nâng thon mà chiết nâng nè cha được từ tròn chuyển môi nâng rụp nâng hay cha được từ tròn chuyển môi nâng vinh nhiên để đăng ở rom nâng nè từ tròn chuyển môi nâng chạm khâu vinh nhiên để đăng rụp nè miền tây khá chạm khâu vinh nhiên nâng đăng rụp lọ hay tê khóa chạc khô vì nhiên nâng cứ đăng rút mân lọ tê nâng cứ trâu trô âm hay nè đại viên bằng to tư mẹ nô vì nhiên nâng bà sân chia chị khuôn dớn à nâng dớn mình chăm bạch trô âm hê vì vô dớn vì mân prật na ấy đâm bay khơi như rút mân lọ thế vì prật na trong ấy bàn tay khơi như rụp lọ lưu xùm lên vì rụp ấy chẳng tờ nắng bởi sân dì dớn á nè có phần tái đôi tờ phê vì nhiên đại đăng ở rộm nắng ập men dì dớn á cứ chỉ thòm mà chiết mà giáng đây là sai nâng rụp hay đăng ở rộm bằng nó cả ná đại vì chia vì nhiên hay mình men dì dớn hay rương để trâu trộm nắng cứ trâu xong bằng phát hời
Vì bố ấy, vì bố vì ọt mên chỉ dưỡng chẳng hãy bằng chỉ trời tròm, bởi chỉ dưỡng mình chẳng bạch tròm đề. Vì bố bởi chỉ dưỡng dưỡng mình ai cho ai nẹt na, nẹt đợt tây ấy bồng phía nơi dưỡng ba nê. Mình ai cho ai một tha ở dưỡng ấy sru ba nê nâng bật sinh chỉ dưỡng á. Có phần tay, ní vì ọt nơi nông thua na mui chỉ dưỡng đến á, vì ọt miên. Thà chạc khâu bình nhiên, rư cơ sao tạ bình nhiên, rư cơ khiên bình nhiên, chi và ha bình nhiên, cai bình nhiên, mẹ nô bình nhiên ấy chỉ dưỡng. Chẳng đòi tập bê rộp bó nâng vì miên mau, chẳng hay vì ọt men chỉ dưỡng, chẳng ca để trời trom chỉ mui rộp bó nâng cư trời xong bầm phật hời. Nè, đôi chia được khôn ông khẩn nạc đại khơi như rụp mân lỏ. Hãy bần to bị ca khơi như rụp nâng tới vừa ở chất nâng đăng rương rồi bỏ rụp nâng thả ọt lỏ. Khôn ông khẩn nạc đại chất nâng đại đăng rương thả rụp nâng ọt lỏ. Anh chẳng ba sân chìa tập rực tới đòi miên ca xâm qua thả dân nè khơi nhu. Thả nâng bật con chìa ọt chạy tròa mê. Nè, ọt chạy tròa mê đấy. Bần tay đó ta bạn khơi thì chạm khô bình nhiên nắng cứ chưa bình nhiên là khăn mà giáng để cầm phong để đăng rụp mình là ổn chẳng cả ọt một chữ muối nắng ở rộm nắng cứ xong bẩm phật nó cứ là ổn bẩm phật bật tư đôi sẽ cái đây ọt một đó cây lên nên được nông bình nhiên để đăng ở rộm mình là ổn nắng chạc khô vĩ nhiên để chi ạ khô xoal vĩ bạ nắng rư cơ tha sao tạo vĩ nhiên thiên vĩ nhiên chi và ha vĩ nhiên hay nâng cai vĩ nhiên để đăng ở rộm mình là ổ nắng bần to tới ở vây để dân xoap kết thả dân nếp đăng ở rộm mình là ổ với thật lọc chị ban khơi như thả vĩ nhiên chẳng pram đi anh để đăng ở rộm mình là ổ được chứ nế thì cái đây ọt một nâng thư xong chỉ muối nâng thua đây chỉ tục nâng tay mà đòn tiền. Nè, sẽ cái đây ọt một nâng cứ trời xóm khá ní chú mùi nâng thua đa chỉ tục. Nè, bà sân chỉ thua tiếng lai để trời cát la ưng nâng. Vì chỉ sốc, vì lọ, vì bà xa ở thế. Sẽ cái đây ọt một nữ vì ọt xâm khăn ấy, ọt một xóm khá ní ấy chú mùi nâng thua đa chỉ tục nâng đê. Nè, vì ọt đê. Nè, có phần tác đòi xa thua nâng cát la ưng ọt men chỉ dớn hay có ọt men chỉ niệm đợt tầy đá. Vì bố thua nó cứ ở trong cát là ơn màu thế. Sự phim này chạc khô bình nhiên đây mình toàn cát. Cứ mình ban miên khô luôn anh chi sự phim về chạc khô bình nhiên đầm bay trong cát màu thế. Còn tay cả na hai nay bình nhiên đang miên hai. Bình nhiên đang trông mình cát mình ban đến. Ở nơi khô nông ẩm nát luôn anh thật to qua xong mình cao hết từ ọt bà nè. Nè, bình nhiên để đăng rụp nó chạc khô bình nhiên đó đi nó. Nè, chạc khô bình nhiên để đăng rụp nó cứ ọt ai to qua chủ mùi nâng hẹt bà nè. Nè, cả ná hẹt rồi bó chạc khô bình nhiên nâng miền hỡi từ miền rụp. Miền chạc khô bà sát nâng nơi lọ, miền quần lư, miền bền nét sĩ ca rạ mọt đọt rôm hầy nốt. Chạc khô bình nhiên còn trời cả là ứng chạc khô bình nhiên mình ai to qua thả nhông mình cao hết tề. Nè, ọt ai to qua bàn tế. Được chứ nấy, ca na đời miên hết mà đó prôm hơi nốt. Chạc khô bình nhiên cứ trời cao thiệt thòm ở đá. Chóng mình chóng cho trời cao ở đá. Nè, nơi khôn ông khả nạ đời cao thấy. Tu bây thả chóng rửa luật tờ vấy như rứa con mình chóng rửa luật tờ vấy. Có trời tài rửa luật tờ đài. Nè, ní cứ chỉ lẽ khả nạ nây xong kha rồi thua đây mình men chỉ sát. Hay đời cua bóng phốt bao sẽ cái đây ọt thôn mền tên. Nè, đôi chìa bình to bị ca khơi tới đăng rương mình lọ. Nè, chất để đăng rương mình lọ, nó trông mình ca hết mình bàn thế. Đôi chìa cùng cha nhiệt nhôm, cô tổ bò để sát ấy, ta anh tới chọn đăng rương ná đại lọ, hay rương mình lọ mình chọn đăng thế. Còn ta mình chọn đăng bàn thế, rương mình lọ mình chọn đăng bàn thế. Hoặc bàn thế. Nè, rương tệ tôn chủ mùi nhiệt. Nè, lưu mà đăng thả nhiệt nâng miền tục dạng nà. Hãy dương trong đăng à rương mân lọ nâng trong bàn thế. Trong cùng đăng bàn thế. Bạn thế. Vì trời đó ai cát lao mau đầm bay đăng rương mân lọ nâng. Hàm bàn thế.
ham ọt bàn tế chất để đăng rương mân lõ nó cứ ham ọt bàn tế chất để lư rương mân lõ có ham mân bán chất để thông khăn đăng rương đăng thọt mân thọt tập vẹn mân lõ có ham mân bán là cát lăng mau hơi thà cầm oi rồi luốt tư vấn có mân bán đài là thà ham cầm oi cát có ham mân bán ấy cát lang mau hơi nắng ham cầm oi rồi luốt tư vấn có ham mân bán đôi nơi pe đài cùng một cha nhiệt nhôm của đội bò để sát ban đằng rùa lưu sầm lên thông khăn đằng rùa ấy hơi tới việc bình to từ mẹ nô về nhiên chân tới đằng rương lọ hay dướng cho chặt nè cho chặt à bình to bị khơi hơi sầm bài chặt đằng rương lọ nè nè bình to bị lưu bình to bị thông khăn đằng rùa đằng thọ tập vẽ đằng được thọ miệt rầm hơi bình to bị nâng hơi dướng dướng tan tè trâu ca nơ ca sầm bài chặt nơ ca từ chia chặt nè dương trôi chặt cái lại nắng hết liền trôi chặt lư hơi trắng trôi chặt ở vây đây sập bài chặt nè thông khăn đằng rúa đằng thọ thập vẹt đằng được thọ mê rom đằng hái trôi chặt nơi ca sập bài chặt đây chủng non chủng nô chặt nơi non rương đây sập bài chặt đằng hái tay tại chu bật tê nơi ca khọ chặt rưỡi rưỡi nè bị prua sợ bài chất cả đấy, mình sợ bài chất cả đấy cứ mình men nơi nông dương để trâu ở cả là ơn tế nè, sự phép nơi song kha để trâu tạ tài màu ta trâu ở chất nắng bởi đăng rương mình lõ có ớt ai từ tim tia to qua thật sau mọi đăng rương lõ bàn đài nè, hay bởi ban đăng rương lõ hay có mình men dương chỉ nhẹ tim tia thá ở ban đăng rương lõ nâng bàn đài sạch hơi nửa lơ ca xùm xong ở bạn đi say máu thật ta trời ở chất nâng cát láng chìa ca sập bài chất nở rứa của trời ở chất nâng cát láng chìa ca bọc bạc chất bắt mê nơi khăn ông nà dưỡng định nở bao nơi khăn ông nà dưỡng dưỡng chong mình bọc bạc chất dưỡng chong bàn hầy cùng cha nhật nhôm bộ đồ bò đi sát lọc bị bạc chất nâng nở mà chỉ vất bờ bà riêng rộp nâng mình ổn tê bằng dây bì rương mình sẽ bài chất á mình nhắn thế nâ nà hãy tiên đề cực bóng cực khía mình chọn tê à mình sẽ bài chất nâng mình chọn to tê sóc phần tay chất đây mình sẽ bài cát lãng bàn sơ để rộp phê mẹn ổn nà cát lãng sơ để rộp phê dương thú vơ ở khuôn ai như thế ổn tê hãy cát lãng mau nâng chất mình sẽ bài nâng chọn cát mau á để chất mình sợ bài chất nâng cứ trong cát máu đầm bay ao dương nâng mình sợ bài vậy nè chất nâng cát nữa ứ ảnh cát ao quạt nâng của bài chất mà đó chất nâng kinh chân đấy ổn đề nè chất nâng để cát lao máu nâng mình ban kinh tha cát máu đầm bay ao lục dây mình nó cát máu đầm bay ao lục dây quạt mình sợ bài chất mà đó chất nâng kinh chân đấy ổn tệ cát lao máu đầm bay ao nhận ních mình sợ bài chất anh cát lao máu đầm bay ao nhận núc mình sợ bài chất cát chất nâng ọt ban kết đầm bay cát máu hình chân thế còn tay chất nâng cát máu chỉ lẽ cả nạ mình sợ bài chất từ đây mà đòn nè đòi xa hết rồi bó chất nâng xong xong được không là tay tạ cá tạ tay máu ở chất nâng cát máu chỉ lẽ cả nạ mình sợ bài chất priêm ô bồ má đôi chia bần la hình chân nè bần lá cao mới thả anh trong xưa vậy bần lá miên cần chẳng đấy hận để hay năm pol rư cờ thả gọt sai ngay rồi cho thả anh cao mới nó anh tư anh trong pol chẳng nữa rồi bỏ nó cao mới chẳng đấy trong chẳng luôn anh đấy hận để miên ụt tụ miên ấy ru chiết hai đây ấy chẳng tới việc cao mới thưa ơi bần lá năng xưa thưa ơi gọt sai những pol chẳng tới thấy đó là phê phai xoay phai ấy ấy để ai bỏ đi phục bàn với thằng anh cao máu anh cao máu anh ngành chẳng với phai chờ nữa vì ổn tệ vì miên rút chiếc thang đấy tạ tay máu ôi phai nó cua đỏ ca bỏ đi phục bàn và bước tới chiếc thông mà chia tay mà giật tay mà đòn dàng ná chất sợ bay rứa của chất minh sợ bay cao lao máu cứ đôi khỉa đến sợ phiếp chiếc thông mà chia đôi khỉa
mình khâu ấy bị đám chơ để đau nở lơ đầy đầy nè kê bru chiết phèn đầy đôi khi nế có còn tái đám chơ muối mà nụ bò rì phô hay miên sọc của phiệp lọ tái đám chơ muối tiết mà nụ bò rì phô hay ai xa lạp bàn nè nâng đám chơ để sai nở lơ phèn đầy rú chiết phèn đầy cứ đôi từ khi nế có còn tái sọc phiệp đầy cát lạng máu cứ mình đôi khi nế tế vì bố à sai hết à sai bu cho đồ bò đám chơ nâng việc xên khi nế màu tiếng đại phái chơ đại ca tùy phu nắng mình ban kịch hài dương ca mọi luôn dương anh chỉ phái chơ phồn bạn kịch chẳng thế ở thể giang má chất đầy mình sợ bái chỉ tô mà nọ nè có mình ban ca lang máu đầm bay thảo anh ca lang máu ở dưới còn khăn lợi còn chạp chạp mình chẳng thế nữa à để rứa cầu chất gì sau mà nói cát lang mau thắng cát lang mau ấy cất sờ bài cho tới cất nơi mê nhà dụ bàn về cần chẳng thấy chặt nắng cứ ở để đôi đam chơ à sai nửa lời phèn đấy để bong máu mình nơi không ẩm nay luôn ấy chọn phải em chọn chu đấy bớt một chu cát máu chọn chu đấy ở để à sai nửa lời hai từng ót thâu vơ ở thầm mà chuyện nắng cả là giàng ná chất sợ bài cái đấy chất mân sợ bài cái đấy mân sợ rách nửa lời chất luôn anh thả dương cả là mới chăm sợ bài dương cả là mới công sợ bài ở quật mục chu ở đây nè chất đôi chỉ đam chơ à sai nửa cài nửa chẳng chất à sai cài ní đôi đam chơ à sai phèn đầy chẳng vì cả là mới nở miên chất mày giáng cát lang máu hay khẳng à say nằng hạt từ dễ à say nằng bẹ đồng đôi khi nấy còn tay kề bru chiết này hạt từ dễ kề bru chiết này bẹ đồng nấng cát lang máu khẳng nè còn phần tay chất mày giáng tiết nè cát lang máu cứ sợ bài cứ trề ó mình nơi non lơ lơ chất nấng trong sợ bài trong thân trong trề ó thế cứ sự phiếp này song khá tạ tay ở chất nâng cát làng màu dạng nâng đối chứ này bởi chất nâng cát màu mình nơi khá nông ẩm nái khá luôn anh trong chỉ giang na phòng nút ta chất nâng chỉ sát đôi mà đạch tờ nè hay chất nâng chỉ sát bởi chất nâng chỉ sát ta sát nâng chú mù hồ vầy nè hay bởi chất nâng chỉ sát ta sát nâng miền mục đôi mà đạch miền riêng rơ đôi mà đạch nè tái thao mà chiết nâng miến chỉ chặt để đâng ở ròm nó quân mà cha nhiệt nhôm phật tử bò thì sát đâng sẽ cái đây phật nơi thao mà chiết mà giáng cứ mình đâng ở ròm từ rú nè hãy thao mà chiết mà giáng nè cứ chặt chỉ thao mà chiết để đâng ở ròm nè roi khẩn nát roi pê về lia để chặt cát láng mình đâng ở ròm cứ mình đài miền tề nè bảo sân chia mình miên à róm chất cứ mình ai cát lang ban chia đạch hạt đăng côn đăng chai đăng tê đăng sầm bài nhà nắng cứ chất đăng à róm nè tái rú mình chăm bạch đăng à róm có cát lang ban bài nó bị prua bỏ ông trung trai sầm đai thà rú nắng cứ chia à ná róm mà ná thòm mìa sọ cái chó rôm thamênh sầm bài nè sọ cái chó rôm thông minh sợ bái cứ mình đằng rướng mình đằng ở ròm thế sọ đằng thầy dương đọc nửa lời khá ba thế ờ thế sợ bái khá ba đằng thầy dương miên sọ thế ờ mọt đằng thầy dương miên thông minh thế thông minh đằng thầy dương được nông mọt thế nè thông minh đằng thầy dương miên côn pram nè đằng thế ờ thế nè nay thì chia cho mong bát cai cho ông ấy đừng ăn ấy đừng thả dơn nơi khôn ông tiệt đừng này đừng thả dơn nơi khôn ông bị la hoặc đại rút mình đừng nè có phần tái đầu tây ông pi rút cứ chỉ tham mà chết đại đừng là ròm bờ rút mình đừng hay chất đừng là ròm nắng nè đầu tây ông pi rút rút hay nâng chất nấy chỉ tham mà chết tại muối rồi cứ chỉ tham mà chết tiền kia nè ba chất chiết thom mà chiết xê nhầm pi rú ta mùi na chỉ khluôn dơ rú chỉ khluôn dơ rú chất chỉ khluôn dơ nè tiền rú có mình men dơ tiền chất có mình men dơ tai rồi ngay miền rú hay miền chất nâng men rư mình men nè rồi ngay miền rú nâng miền chất nâng thấy sở rốc tiền rú tiền chất mó xa nằm mọt thà nè ná
nâng sanh mật hà dương sanh mật hà nẹt đất tây đối chân này dương hay nâng nẹt đất tây cứ sanh mật từ lời rúp hay sanh mật từ lời chật bờ chật mình men rúp bờ rúp mình men chật thế bộ rúp nâng chật mình chôn phía tây chưa mình nuốt thế vì ở thế vì ở tây chưa mình nuốt mình nẹt thế vì nơi ta chật à sai rúp nâng bình nâng thế nè bờ rúp ngay miên chật à sai rúp dương mình miên thế miễn ta chất kết thả dương bằng nọ rồi ngay phía láng miễn chất kết thả khuôn phía mẹn ọt miễn khuôn phía bi đồng nế rưu có miễn chất đăng thả khuôn anh phía bi đồng nế miễn chất đăng thả khuôn anh phía bi đồng nế bà miễn ta chất đăng thả khuôn anh phía bi đồng nế bằng nắng nhật nhôm phô tổ bò đi sát thót bị chất rưu có mình thót nếu trông cả lại bà nhá để miễn chất nơi trong cả lãnh phanh nhá đầy miên ca đăng thạc miên tại chất tế đầy đăng thạc hiệp bi đồng nê phần nắng dương phật bị chất tế nà tái chất miên tế miên chất miên hay bằng đăng nặng bởi chất mình miên đăng tế nà đồ chân ca đăng cua nâng thai chỉ sạch bàn đại được tế nâng ọt cua thai chỉ sạch bàn tế chlai nì dưới sẽ đây môn nâng nì dưới môn nâng sẽ đây có chất kết đầm bay nì dưới nâu bê đại tiên cát là nâu bê đại cổ xo thân nạ tiên cát là mình men biến sạch thơ ấy cứ cổ xo là chất thân nạ tiên cát là tại phần nọ khơn chất kết thơ tiên cát là rư mùi của khơn thà miên sạch nạ thơ tiền khả năng khả nạ để thơ tiền á khơn chất kết thơ tiền cát láng rư cầu miên sắt mà giáng hay mà thơ tiền rư cầu miên sắt đợt tấy vì chất nạ tiền mà thơ tiền ọt miên ấy ọt miên sắt mùi xên vì chất cổ sao nạ tiền hay mà thơ cổ sao nạ tiền ọt đấy nơi khả năng khả nạ để thơ tiền cứ miên tay chất để chia cổ sao nạ tiền cát láng của nó ọt miên sắt đợt tấy nạ vì xách krai vì cổ sao nạ tiền hay mà thơ tiền để nè nơi khôn ông khẩn nạ để chết cả na sao cả là vía cha ca cầm lạp sạch miên nè thâu vơ sao rứa cô sao khẩn sao cả là nè cô sao khẩn sao cả là ông tai phật nọ rú chỉ sao đấy phật đệ nè chạy khu bà sa sao ta bà sa thiên bà sa chi quả ha bà sa cai bà sa chi tu sao đấy nè rú mình đắng nè na để xa sớt cái ruột mình đắng nè na miên sớt nè na ớt sớt cái ruột mình đắng nè na xịa bẹ khỏi ai ói cái ruột mình đắng nè na mình xịa bẹ khỏi ai ói cái ruột mình đắng mẹ nọ tái đại tu đắng miên sắt đợt tây bị chặt đắng rồi còn miên tại chặt đắng nè bờ miên tại chặt đắng sắt mình miên nè ní cứ chỉ ca ruột còn bị khăn liền nè cứ chỉ khăn theo vì một nẹ miên bằng nhá đăng dạng ní cứ đo là khăn theo vì một giang phật và cọt khăn nơi ta khăn chân đó nè nơi ta vì nhiên là khăn thơ như rượu nè nơi ta sao tạo vì nhiên lư sầm lệnh nơi tại khiên vì nhiên thông khả lần nơi tại chi và ha vì nhiên đăng ruột nơi tại cai vì nhiên đăng thọ tập vẽ nơi tại mẹ nô vì nhiên đăng đăng thọ mìa rộng khánh nơi cực chẳng phám ọt miên tờ na thế nè nơi cực rụp vật khánh vê tờ nia khánh tờ nhà khánh xong kha đặc khánh vì nhiên đặc khánh miên cực chẳng phám nơi không phê để lợi ní ọt miên tờ na tờ ngọ tờ lọc tờ tiết vĩnh dương đọc tiết rưu cơ chạc khô vì nhiên thờ nhu rũ nè bần to bị chạ khô về nhiên khơi như rụp tới chặt đăng cạt láng chặt nắng đăng thả ấy chặt nắng đăng thập tiền dưỡng nè ấy vì miên dưỡng khi mà chắc tiết rồi còn miên chặt lại đăng thập tiền dưỡng nâng vì ọt miên dưỡng chỉ sắp khi mà chắc tiết nâng thế cứ chặt nâng hai khi mà chắc tiết nâng ngon nè đối với nơi non lâu nấy cứ miên ru hay nâng chặt đến nè bộ Phật tới chìa phanh chặt hẳn quân mà cha nhân nhôm của bò để sắt bàn đăng thì cái đây Phật thâu vơ ở khăn nấy bò để sắt cha sắt cha bộ cô đời tận nhà nè nè nơi ta khăn sắt chân tới non trong non bình nâng á tiền nè nơi ta vĩnh nhiên là khăn sắt chân mỏng
vì như là khăn sót, rụp khăn sót chân tới, sở nhà khăn sót chân tới, song kha được khăn sót chân tới, ọt miên liên sát ấy nè, na dương ấy ọt miên thế. Từ nơi vì nhiên đã đang ở rộng, nóng tì này ai. Cát làng hay rủ lốt bần tò khả nế, nóng khả nạ, để mình sợ bài chất cát làng. Cứ chất nâng mình sợ bài hỏi, chất nâng chỉ khăn chùm nuôi dương hỏi. Nè, ấy đó là phê sợ bài chất cát lá. Cứ sợ bài chất sẽ đập được thô. Bọn tương tra sầm đáng chất và có đời sau mà nó sẽ về tình yêu. Mình mê nẹ ná và có đời sau mà nó về tình yêu thế. Cứ chất và có đời sau mà nó sẽ về tình yêu. Tại chất và có đời sau mà nó sẽ về tình yêu. Cứ chất sợ bài. Chất và có đời tô mà nó sẽ về tình yêu. Cứ chất mình sợ bài. Bởi chất sợ bài hay chất mình sợ bài. Phật bì dương rư cơ mình Phật. Nè, tớ tập thật, thì bố vì ọt mên miên dương mình sợ bái, rứ gọi dương sợ bái. Cứ chất mình sợ bái hay nâng chất sợ bái rút mình đăng ấy đăng ọt. Nè, đôi chứ nế, nơi ta khám liền, một đôi vót có nơi ta khơi, nơi ta lư chăng. Nơi ta vĩnh nhiên là khám, ta lóc ta đó tiếng vĩnh có nơi ta, cách cho bó vĩnh nhiên đã đăng ở rộng phần nông. Nè, con cha nhìn nhôm, bố tập bò để sắp khót bị khám nâng tớ nè. Nè, rút nơi ta rút bật khăn. Về tình yêu xa nhà xong khai về nhiên cứ nơi ta khăn và nâng tới. Nè, tròn quân mà chắc nhiệt nhôm của tổ bò sắp. Đại bị môn máu dương khlop tay xong qua thầy dương miên nâng. À ca xong qua thầy dương miên chùm nuôi chất nâng tiết vì ọt ca lãng bàn đê. Vì bố bà nhá đăng dịch đây bật tờ hời. Nè, tròn nâng anh đại chung mua. Hà, xong là mọt tha quân mà chắc nhiệt nhôm của tổ bò sắp nâng. Bàn đó nơi khăn theo vì một. Rút thốt chạc khăn. Nè, ẩn đá rồi sát chánh bị khăn bắt tớ. Nè, ở vậy để thoát xong qua thay chỉ dương. Thay chỉ khuôn dương nâng. Vì rồi sát bắt tí cùng nứt nâng tớ. Vì nơi ta cùng nứt đẹp đang ở rõm cứ chật nâng hời. Nâng, dù lấy tiền á. Tụi nà chẳng xồm ạ nô mô tình đi. Nà, nâng xem. Cả nà xem bạc phá đá ông. Sẽ cái đầy nâng chất mùi màu ông thì. Nà, lứa nó phê về lứa tiền á. Nà, hay miền tạnh hạ ấy cơ xong. Nà rô tình đi muốn nâng xong. Cứ rụng chơi tiền á. Miền tạnh hạ ấy xả xuống. Nà, hay. Nâng á, miền xùm nô mùi đá xua bì rương. À, con tập cạp phô vẹn. Chẳng xem cả nà đọc sài. Khlay khlay tích tới. À, con tập cạp phô vẹn nâng mê riêng được nâng. อภิธรรมเตระทาอกรตกะนั้นมีในถ้าทําไมโดยយើងហៅอภิโคជាอกรตกะអញ្ចឹងទេណាណាមានន័យថាភិក្ខុដែលនិមន្តមកថ្មីអញ្ចឹងអកុនតកៈពវៀងនេះគឺវាត្រូវតេតតងជាមួយនឹងពវៀងដែលបដិសន្ធិមកជាសោមនោះណាឧបមាថាពវៀងដែលបដិសន្ធិនឹងជាសោមនោះអញ្ចឹងទៅណាហើយនៅពេលដែលបុគ្គលនឹងខឹងក្រោតមានន័យថាជាវ័នគឺជាតោជាតោមនោះអញ្ចឹងនៅពេលដែលជាវ័នជាតោមនោះ នឹងត្រូវធ្លាក់ចុះកាន់ពវៀងទៅវិញហើយដល់ទៅពេលពវៀងដើមសោមនោះអញ្ចឹងតោមនោះមិនអាចធ្វើជាអនន្តរបច្ច័យបាននៅក្នុងខណៈនឹងទេអញ្ចឹងហើយមិនអាចធ្លាក់ចុះកាន់ពវៀងដើមដោយពវៀងនឹងជាសោមនោះបានទេពីព្រោះជាវ័ននឹងជាតោមនោះហើយអញ្ចឹងហើយនៅក្នុងចន្លោះនឹងដើម្បីចូលទៅកាន់ពវៀងដើមជាសោមនោះវាត្រូវមានអកុន្តកៈពវៀងដែលជាមហាវិបាកណាឌួងណាមួយធ្វើកិច្ចជាពវៀងកកិច្ចនឹងមកកើតមុន ពវៀងដើមដែលជាសោមនោះនឹងសិនឲ្យទៅជាឧបេខាសិនណារួចហើយបានធ្លាក់ចូលទៅកាន់ពវៀងដើមជាសោមនោះវិញអញ្ចឹងទេណាណាដូច្នេះអកុន្តកៈពវៀងនឹងគឺជាពវៀងថ្មីមួយដែលមិនមែនជាពវៀងណាដែលប្រព្រឹត្តទៅជាអង្គភព ណាពវៀងដែលជាអង្គភពតម្រង់ជាតិកំណើតណាដែលមហាវិបាកធ្វើកិច្ចបដិសន្ធិផងធ្វើពវៀងផងធ្វើចុតិកិច្ចផងណាទេណាណាដែលពវៀងហ្នឹងគឺថាហ្នឹងគឺជាពវៀងដើមឬក៏យើងហៅថាជាមូលពវៀងមានន័យថាពវៀងសម្រាប់បុគ្គលម្នាក់ហ្នឹងតម្រង់ជាតិកំណើតហ្នឹងបើថាពវៀងហ្នឹងជាមនុស្សឲ្យនៅជាមនុស្សបើនៅជាសត្វទេរឆានឲ្យនៅជាសត្វទេរឆានប៉ុន្តែដល់ទៅពេលអគន្តកៈពវៀងហ្នឹងអាហ្នឹងគឺមិនមែនជាមូលពវៀងទេ គឺជាពវៀងថ្មីមកដោយតេតងជាមួយនឹងជីវ័នហ្នឹងជាតោមនោះហើយបដិសន្ធិដែលជាតួពវៀងដើមហ្នឹងណាបដិសន្ធិចិត្តដែលធ្វើពវៀងកកិច្ចផងនោះណាវាជាសោមនោះអញ្ចឹងអាចធ្លាក់ចុះបានទេអញ្ចឹងវាត្រូវមានអកុន្តកៈពវៀងមួយមកជាឧបេខាទៅអញ្ចឹងឧបេខាបានអាចចម្លងទៅសោមនោះបានអញ្ចឹងណាទេណាគណៈអញ្ចឹងខ្ញុំគណៈឆ្លើយជូនប៉ុណ្ណឹងណាសូមអនុមោទនា
nâng hay con chắc miền bánh hà ấy cái xong rồi tâm nhiên thì muốn mà hay nhật giống của bạn đấy cảnh lửa chẳng xa xưa ấy cái xong chơi đến này.